2016 уагъд ӕрцыд скъола-интернаты. Ӕхсызгон хабар нӕм ӕрыхъуыстис ӕфсымӕрон Абхазы Республикӕйӕ. Ахст адӕмы ссӕрибар кӕнын ӕмӕ сӕ баивыны фӕлгӕтты абон Абхазы Республикӕ ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн арӕныл Хуссар Ирыстоны хицауады минӕвӕрттӕм Гуырдзыстоны барадхъахъхъӕнӕг органтӕ радтой нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ Зассеты Георги, Хъоцыты Иосиф, Уалыты Георги ӕмӕ Борис Турашвилийы. Ахст адӕмы дӕттыны процессы хайад райстой нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сыхъуырбаты Казбулат, Нӕ республикӕйы минӕвар Абхазы Республикӕйы Боциты Олег ӕмӕ Абхазы хицауады официалон минӕвӕрттӕ. Уыцы иу рӕстӕджы сӕрибар ӕрцыдысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты ахӕстӕтты Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕй чи бадт, уыдонӕй цалдӕр. Засеты Георгий, Коцты Иосиф ӕмӕ Уалыты Георгийӕн 2005 азы ӕрцыд цӕрӕнбонтӕм ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон. Уыдон мӕнгӕй аххосджын кодтой 2005 азы Гуырдзыстоны горӕт Гуры террористон акт саразыны хъуыддаджы. Турашвили Борисӕн дӕр стӕрхон кодтой дӕргъвӕтин рӕстӕджы ахӕстоны фӕбадыны ӕмгъуыд. Уый дӕр мӕнгӕй аххосджын цыдис Гуырдзыстоны парламенты депутатты адавыны хъуыддаджы. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ сӕрибар ӕрцыдысты Абхазы республикӕимӕ ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ Женеваг дискусситы форматы цы бадзырдтӕ бафыстӕуыд, уыдонмӕ гӕсгӕ. Афтӕ ма Хуссар Ирыстоны президент Тыбылты Леонид ӕмӕ Абхазы республикӕйы президент Рауль Хаджимбайы архайды фӕрцы. Президент Тыбылты Леонид нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕй Гуырдзыстоны ахӕстӕттӕн аххосӕй чи бадт, уыдон ныййарджыты куырдиӕттӕм гӕсгӕ ӕмӕ сын сӕ хъысмӕтыл аудгӕ, сӕ бинонтӕн ӕрмӕст моралон ӕмӕ материалон ӕххуыс нӕ кодта, фӕлӕ ма 2014 азы сарӕзта ныфсджын къахдзӕф ӕмӕ нӕ ахӕстонӕй ссӕрибар кодта Гуырдзыстоны ӕмбӕстаг Джираповы. Уымӕй Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй дзуаппон къахдзӕф саразынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕ. Президент ма фӕсидт Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕрттӕм, цӕмӕй ӕхсӕны куыст кӕной ахст адӕмы сӕрибар кӕныны хъуыддаджы. Гуырдзыстоны ахӕстӕттӕй сӕрибар чи ӕрцыд, уыдон Цхинвалмӕ ӕрцӕудзысты сом 11 марты. Ацы ахсджиаг информаци президент фехъусын кодта изӕрырдӕм хицауады ӕмбырды. Наши ребята, которые сидели в тюрьмах Грузии, и у которых было пожизненное, пожизненное, были осуждены на пожизненное, сегодня освобождены. Они уже в пути, их везет Казбулат Иналович Цховребов, министр иностранных дел, других осужденных, которые нашей стороной, стороной осуждены, грузины по фамилии, и один из Кухаевых, который изъявил, изъявил все-таки желание жить в Тбилиси или где-то еще там. Вот они вот таким образом переданы сторонам. Я в свое время обещал родительской общественности, вы помните, в 2014 году, в декабре, когда ко мне задавались вопросы во время пресс-конференции, в тот же день или на второй, по-моему, день я волевым своим президентским решением освободил Джерапова, если вы помните, Джерапов или Джерапов, не помню фамилию, во имя того, чтобы к нашим ребятам отношение поменялось и чтобы мы могли работать по этим нашим ребятам. Поэтому я хочу огромное спасибо сказать всем, кто занимался этим вопросом. Я волнуюсь, на самом деле это очень приятная весть. Хицауады ӕмбырды ма ныхас цыд ӕндӕр актуалон фарстыты фӕдыл дӕр ӕмӕ уын сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй фехъусын кӕндзыстӕм нӕ радон информацион рауагъды. Не мбӕстӕгтӕй цыппар лӕппуйы Гуырдзыстоны ахӕстӕттӕй сӕрибар кӕй ӕрцыдысты, уый фӕдыл баконд ӕрцыд егъау куыст, куыд Женеваг дискусситы фӕлгӕтты, афтӕ инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты фембӕлдтыты рӕстӕджы дӕр. Мах ӕфтӕнгъӕлдтам асыгъдтаг фарон декабры ссӕуджын ис. Фӕлӕ Гуырдзыстоны президент сӕдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ фӕфӕстӕдӕр кодта. Мӕ табу Хуыцауӕн, стыр бузныг хъуыддагыл чи архайдта, уыдон тыххӕй абон ссӕуынц ацы хъуыддаг. Абон сихорӕг, фӕссихорӕг тасахатыл нӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр ӕмӕ нӕ бӕстӕйы минӕвар Абхазы чи у, Боциты Олег Хӕудун. Сӕ къухмӕ райстой арӕны сӕрты нӕхи лӕппуты мӕ йын стужы нӕхимӕ. Ӕндӕр темӕтӕм. Ӕхсӕз мӕйы ӕмгъуыдмӕ нӕм арӕзт ӕрцӕудзӕнис ног базарадон объект. Нӕ горӕты чысыл базар дӕргъвӕтин рӕстӕджы цалцӕг кӕй нӕ цыдис, уымӕ гӕсгӕ ӕрцыд бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Ӕмӕ дзы нӕй ӕмбӕлон уавӕртӕ кусынӕн дӕр. Тыхсынц куыд амалиуӕггӕнджытӕ, афтӕ фӕлхасгӕнджытӕ дӕр. Ног базары арӕзтадмӕ кӕд ӕрывналдзысты, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Ног базар арӕзт ӕрцӕудзӕн инвестицион программӕйы фӕлгӕтты, уыдзӕнис иуӕладзыгон ӕмӕ дих уыдзӕн сектортӕм гӕсгӕ. Иу ран уӕй кӕндзысты уӕлӕдарӕс, аннӕ ран та хӕлцадон продукттӕ. Дзидза ӕмӕ урсаджы продукцийӕн та дзы уыдзӕнис хицӕн хайад. Базары ног агъуысты уыдзӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ кусынӕн. В данном этапе уже начинаю подготовлен проектно-сметная документация на строительство нового рынка, и уже подрядчики приступят в ближайшие дни к демонтажу и началу строительства нового рынка. Все люди, которые занимались предпринимательством на этом рынке по улице Исака, будут переведены вот, за библиотекой. Они временно будут размещаться там, будут работать, кто изъявит желание. Многие перешли, сняли помещение в аренду. Ныртӕккӕ ам цы уӕйгӕнджытӕ ис, уыдон рӕстӕгмӕ, цалынмӕ ног базар сырӕза, уӕдмӕ ракӕндзысты ӕндӕр бынатмӕ. Половина рынка будет крытый, остальные прилавки для овощей и фруктов будут открытыми, ну, открытыми под навесом. У нас по проекту предусмотрено в закрытом помещении для мясомолочной продукции помещения вместе с холодильным оборудованием. Все по самым современному сейчас методам, как работают на многих торговых центрах и рынках. Будет оборудование, будет уже и подвальное помещение для как предусмотрено для как камера хранения. Товар можно будет хранить, не вывозя из рынка. Чысыл базар кӕй хонӕм, уый ис нӕ горӕты астӕу ӕмӕ бирӕ азты цалцӕг кӕй нӕ уыдис, уымӕ гӕсгӕ ӕрцыд кӕлӕддзаг уавӕрмӕ. Ауӕйгӕнджытӕн нӕй ӕмбӕлон уавӕртӕ кусынӕн. Ацы базарады объект нырма дӕр хъуыдис фӕткмӕ ӕркӕнын, фӕлӕ бынӕттон администрацимӕ нӕ уыд ӕмбӕлон фӕрӕзтӕ. Ныр ацы хъуыддаг скъуыддзаг ӕрцӕудзӕнис инвестицион программӕйы фӕрцы. Мы это делаем для того, чтобы улучшить условия и санитарные, и рабочие, чтобы все там было на самом современном уровне. Если человек заходит в рынок и смотрит, как сейчас там торгуют, на каких прилавках, ну, в прилавке, в принципе, чисто и тому подобное, но очень нехорошее состояние со стороны, и человек даже не хочет туда заходить. Сейчас будет все красиво, цивильно, чисто, все там предусмотрено, вплоть до помещения под мусорные баки, все там будет. Вода, канализация, теплая вода будет постоянно, обычная холодная вода. Базармӕ бахизӕны ма арӕзт ӕрцӕудзӕнис автомашинӕты уромӕн бынат. Ӕнӕ уымӕй горӕты центры базарӕн уӕвӕн нӕй. Ацы бонты аразджытӕ ӕрывналдзысты зӕронд базары бынат асыгъдӕг кӕнынмӕ ӕмӕ ног базарадон объект сараздзысты ӕхсӕз мӕймӕ. Черкоты Регина, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Куыст цардӕн фӕрӕз ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы цӕрӕг Хуыбиаты Алиханы бинонтӕ ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны, сӕ архайдӕн ис хорз фӕстиуджытӕ. Уыдон бирӕ азты дӕргъы кӕнынц фосдард ӕмӕ зӕххы куыст. Нӕ уацхӕссӕг Уыдтаты Алена бынаты федта ацы куыстуарзаг бинонты фермерон хӕдзарад. Нӕ республикӕйы хорз уавӕртӕ ис фосдард ӕмӕ быдыркуыстӕн, бирӕ нӕм ис фердӕхтджын куыстуарзаг адӕймӕгтӕ дӕр. Уыдонмӕ ис хорз хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ хъӕууон хӕдзарады къабаз райтынг кӕныны хъуыддаджы. Ахӕм адӕймӕгтӕй сӕ иу у Къостайы хъӕуы цӕрӕг Хуыбиаты Алихан. Уымӕн йӕ хӕдзарады ис 75 стуры. Къостайыхъӕуы цӕрӕг Хуыбиаты Алихан 10 азы размӕ бакодта фермерон хӕдзарад. Скодта фос, кӕны зӕххы куыст дӕр, цыран алы аз дӕр байтауы мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор йӕ фосӕн. Хуыбиаты Алихан уыйбӕрц фосмӕ зилы йӕ дыууӕ фырт, йӕ цардӕмбал ӕмӕ йӕ дыууӕ ӕххуырст фыййауимӕ. Уымӕй дарддӕр ма ӕрвылаз дӕр бахуым кӕны 30 гектары зӕхх, цӕмӕй йӕ фосӕн ӕркӕна холлаг. Уымӕн ӕмӕ фермер хорз ӕмбары, холлагыл хӕнгӕ куы кӕна, уӕд ын лӕууы бирӕ зынаргъдӕр. Йӕ зӕххытӕ ныридӕгӕн сты хуымгонд, цӕттӕ у, цӕмӕй байтауа мӕнӕу дӕр, фӕлӕ йӕм тауынӕн нӕй сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ йын уый къуылымпы кӕны йӕ куыст. Уымӕй уӕлдай ма йӕ тыхсын кӕны, фос кӕм дара, ахӕм бынат ын кӕй нӕй, уый дӕр. Уымӕ гӕсгӕ йӕ фос сты цалдӕр бынаты ӕмӕ йын уый зындӕр кӕны йӕ куыст. Хуыбиаты Алихан йӕхи тыхтӕй бацарӕзта скъӕт, фӕлӕ йын уый фаг нӕу. Фермер зӕгъы, зӕгъгӕ йын ацы хъуыддаджы хъӕууон хӕдзарады министрад куы баххуыс кӕнид, уӕд йӕ фосы нымӕц ноджыдӕр фӕфылдӕр кӕнид. Ерын хабӕрттӕ сты тынг, кӕм мын дзы фондз конди, кӕм дзы 10 конди, кӕм дзы 20 конди. Ма мын тынг зын у алы федыл не ххӕссын. Ма мын иу фермӕ койта циурон бакӕнин, ма уаид мӕнӕн мӕ хъуыддаг хорз. Хицауадӕй курӕг дӕн, цӕмӕй мын фермӕйы хабары баххуыс кӕной. Фермӕ скӕнон, гыццыл мын кредит дӕр процентыл дӕр уӕд, нал дзурын. Уымӕн мӕ кусӕг лӕг дӕн, мӕ процентыл куы рацу, ӕндӕр ӕз сараздзынӕн. Раздӕр дӕр куы истон кредит, кредит уӕд мын ныхас уыди афтӕ. Ды къоратты асламдӕр дзидза дӕр, цыхт дӕр ма дӕр. 180 мӕ цыхтӕй кӕнын. 180 рублемӕ. Мӕ дзидза та завод кӕнӕм 200, ха, 220. Хуыбиаты Алихан йе ркӕнгӕ фыдызгъӕл ӕмӕ урсагӕй ифтонг кӕны нӕ республикӕйы цӕрджыты. Стӕм бон вӕййы дыууӕ-ӕртӕ лыстӕг фос куыннӕ ауӕй кӕны, стӕй стуртӕ дӕр. Ӕнтысгӕ фосдарӕджы фӕнды, цӕмӕй нӕ горӕты баконд ӕрцӕуа фермертӕн сӕрмагонд дукани. Уӕд афтӕ нал тыхсиккой, сӕ продукци цы фӕкӕной, кӕмӕй ауӕй кӕной, ууыл. Аннӕмӕй та не мбӕстӕгтӕн фадат уаид аслам ӕмӕ хӕрзгъӕд продукци балхӕнынӕн. Нӕ продукци та афтӕ у, хъуалыца мах фос хъомыл кӕнӕм, мӕлӕхстӕ кӕнӕм едан миасникӕн. Мӕлӕхстӕ кӕнӕм. Кӕддӕр хатыр кӕнӕ кӕнӕ нӕ ис. Хатыр кӕнӕ тӕрӕттӕн пайдан бынтон асламдӕр. Мӕнӕ уый фӕнды иу магазин искуы куы уаид, мах дӕр уыдам куы сдавод кӕниккам, гыццыл нӕм исты куы уаид, фермертӕ бирӕ стӕм, фӕлӕ нӕ хъуыддаг нӕ саразы. Иуылдӕр едыстӕм афтӕ. Мӕнӕ уый ххуыс куы бакӕниккой мӕ зонӕм, мӕнӕ иу закон саразӕм, мӕ фос баскъӕрдтон, ме сыдӕ баскодтон, мӕ мын ӕй фӕстӕ раттат ме хца. Ууыл дӕр нӕ тыхсын. Хуыбиаты Алихан уарзы ӕмӕ зоны фосдарды хъуыддаг. Йӕхӕдӕг сын у ветеринарон дохтыр дӕр ӕмӕ зоотехник дӕр. Уымӕн йӕ фыдӕлтӕ дӕр фосдарды куыст кодтой. Хуыбиаты Алихан йӕ цардӕмбал Мӕлдзыгаты Маргоимӕ ӕгъдауджын ӕмӕ куыстуарзагӕй схъомыл кодтой сӕ дыууӕ фырт Алан ӕмӕ Игоры дӕр. Ӕмӕ уыдон дӕр сӕ ныййарджытимӕ кӕнынц фосдарды куыст. Уымӕ гӕсгӕ Хуыбиаты Алиханы ӕнгом бинонты цард у амондджын. Хицӕнты тыххӕй ссаргӕ фӕллой та амондджын ӕмӕ фӕрныг хъуыддаг у. Фермер Хуыбиаты Алихан ставдкъах фосӕй дарддӕр ма дары фыстӕ дӕр. Уыдонӕн сӕ нымӕц у фондзсӕдӕйӕ фылдӕр. Ис ӕм бӕхтӕ ӕмӕ тӕрхъустӕ дӕр. Хуыбиаты Алихан йӕ бинонтимӕ сӕумӕрайсомӕй изӕрдалынгтӕм фӕкӕнынц кусгӕ. Нӕй сын бирӕ сӕрибар рӕстӕг, ӕмӕ ахӕм куыстӕн та ис хорз фӕстиуджытӕ. Ам йӕ куыст ноджыдӕр ӕнтыстджындӕр уаид, хицауады рдыгӕй йын фылдӕр ӕххуыс куы уаид, уӕд не мбӕстӕгтӕ бынӕттон продукци ӕлхӕниккой асламдӕрӕй ӕмӕ дывӕр нал фидиккой, ӕддейы бӕстӕй ӕрбаласгӕ дызӕрдыггаг чи у, уыцы фыдызгъӕл ӕмӕ урсаджы продукттыл. Оттаты Алена, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм конкурстӕ ахъаз сты сывӕллӕтты ӕнгомдзинад ӕмӕ ахуыры процесс фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Банысан ӕрцыд абон скъола-интернаты уагъдцӕуӕг конкурс «Мисс Весна-2016». Ахӕм хайадисттӕ цыппар командӕ, ам хайадисттӕ цыппар командӕ ахуырдзаутӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой зард, кафт ӕмӕ хӕринӕгтӕ аразынӕй. Сӕ архайдӕн сын аргъгӕнӕг уыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Цхинвалы скъола-интернаты ахуырдзаутӕ сфӕнд кодтой уалдзӕджы ӕрбалӕуд банысан кӕнын ӕмӕ сарӕзтой конкурс «Мисс Весна-2016». Хайад дзы райстой ӕвдӕм къласӕй дӕсӕм къласмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, ӕдӕппӕт цыппар командӕйы. Ахуыргӕнинӕгтӕ номыртӕ бацӕттӕ кӕнынӕн баххуыс кодтой Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты психологийы факультеты цыппӕрӕм курсы студенттӕ-практиканттӕ. Дети с большим удовольствием готовились. Все хотят быть первыми, все стремятся к победе, но конкурс покажет, кто из них станет победителем. Но главное всегда побеждает в наших стенах дружба. Дети это знают и настроены на все на лучшие результаты, на хорошие достижения. Мы их поддерживаем. Пригласили с университета кафедру психологии, пригласили гостей, которые очень часто к нам приходят, любят у нас посидеть с Министерства образования. Чызджытӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой зарынӕй, кафынӕй, хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕнынӕй, бацӕттӕ кодтой цалдӕр хъӕлдзӕг номинацийы, куыд зӕгъӕм, сылгоймаджы хызын. Конкурсы хайадисджытӕ хъуыд 16 предметы ранымайын, кӕцытӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уой сылгоймаджы хызыны. Уалдзӕджы ралӕудимӕ ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодтой парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юрий ӕмӕ скъола-интернаты директор Тедеты Роланд. Поздравляю всех прошедшим праздником. Желаю мира и добра, благополучия и процветания, здоровья и счастья всем вам. Я хочу, чтобы всегда у вас на лице сияла улыбка, жизнерадостная, красивая. И чтобы украшала ваше лица я красиво выглядела. Мах малахоттар фахун торданна. Мах боша махам зардан гаранти махам тарнати мянецки дare фазурun боша жарнатам зарда бару курди. Бару сужи шалай васадаг заргя. Олшыдар афта заргя мастадаг заргя ки разум тайдых хай. Мамнуж дарышты бузна. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ систы фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕ. Дыккаг бынат та адих кодтой ӕстӕм ӕмӕ дӕсӕм къласонты командӕтӕ. Ӕртыккаг бынат та бацахстой ӕвдӕм къласонтӕ. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм конкурсты фӕрцы сывӕллӕттӕ кӕнынц ӕнгомдӕр ӕмӕ ахъаз кӕны ахуыры процесс фӕхуыздӕр кӕнынӕн дӕр. Тыбылты Эльвира, Медуты Ринат, информацион рауагъд Абон. Нӕ фӕсмон кӕны, кӕддӕр ахуыргӕнӕджы професси кӕй равзӕрста, ууыл, зӕгъы Заира Ильяйы чызг. Уый йӕ царды фылдӕр рӕстӕг снывонд кодта рӕзгӕ фӕлтӕр хъомыл кӕныны хъуыддагӕн ӕмӕ нырма дӕр кусы скъола-интернаты ахуыргӕнӕгӕй. Уый йӕ зонындзинӕдтӕ абон дӕр нырма рӕдауӕй сывӕллӕттӕн кӕй амоны, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна дӕр. Уый сывӕллӕттӕн ӕрмӕст зонындзинӕдтӕ нӕ дӕтты, фӕлӕ ма сӕм дары мады хъарм ахаст дӕр. Заира Ильяйы чызг куыд зӕгъы, афтӕмӕй скъола-интернат ахуыргӕнӕгыл ис фылдӕр хӕс. Уый ӕххӕст кӕны дыууӕ хъуыддаджы, уымӕн ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн сӕ фылдӕр сты мад, кӕнӕ та фыд кӕмӕн нӕй, ахӕм сывӕллӕттӕ. Ацы ахуырадон уагдоны уый ӕнӕфӕиппӕрдӕй кусы фӕндзай цыппар азы ӕмӕ нымад цӕуы домаг ӕмӕ уыцы иурӕстӕджы рӕвдауаг ӕмӕ аудӕг ахуыргӕнӕгыл. Карз уӕвын хъӕуы фӕтк бахъахъхъӕныны тыххӕй, стӕй рӕвдыд ныхас дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, уымӕн ӕмӕ ацы сывӕллӕттӕ цух вӕййынц ныййарӕджы рӕвдыдӕй. Когда к ним находишь подход, вот как-то, да, и когда они начинают уже хъуамӕ уарза, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ бауарза ахуыргӕнӕг, нӕ? Мӕ уже баууӕнда, когда уже доверяет, уже даже доверяет настолько, что свою мать осуждает, родную мать осуждает, вот, она пьет, она бьет, вот уже делится. И тогда уже с такими детьми, естественно, уже делишься и чувствуешь, что он тебе доверяет, и не хочешь его подводить, и взаимно что-то получается. И тогда с ними легче работать. И способные такие были дети, которые и в оркестре играли, вот такие вот. И рисовали, и пели, и танцевали, вот, ага. Но были и очень трудные, которые могли поворовать. Рауад афтӕ ӕмӕ хицӕн бӕстыхӕйтты уавӕр уыдис хуыздӕрхъуаг ӕмӕ ацы хъуыддаг ӕрбангом кодта коллективы, фӕзынд сӕм ныфс ӕмӕ тых ӕмӕ бафӕрӕзтой зындзинӕдтӕн. Но очень хочется поблагодарить наших людей, которые оказывали большую помощь, как могли, кто как мог, кто кроватями помог, кто постелью. Короче, вот так вот потихонечку, потихонечку набрались на... И когда сюда перешли, уже было более или менее, ну, нормальные условия. Ӕхсӕм азты Хуссар Ирыстоны уӕды рӕстӕджы педагогон институтмӕ ахуырмӕ бацӕугӕ, Заира Ильяйы чызг сфӕнд кодта ӕппӕт йӕ цард сывӕллӕтты хъомыладӕн снывонд кӕнын. Хӕрзӕвзонгӕй кусынмӕ бацыд скъоламӕ нӕ, фӕлӕ сывӕллӕтты хӕдзармӕ. Ӕвзонг чызг ӕмбӕрста, цы фӕндаг равзӕрста, уый зын кӕй у, фӕлӕ йын алы ӕнтысгӕ урок, алы рауагъдон ӕнтыст кӕддӕриддӕр уыд чысыл уӕлахиз. Сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ ӕнцон хъомылгӕнӕн нӕ вӕййынц, хорз ахуыргӕнӕгӕй дарддӕр ма ахуыргӕнӕг хъуамӕ уа психолог дӕр. Вот, чтобы не получилось, что я чем-то хвастаюсь, у меня не было проблемы, чтобы вот вывели меня из состояния равновесия, или я такого не помню. Если не любить свою работу, любую профессию не любить, ничего не получится. Любишь – получится. И самое еще главное, чтобы чувствовать детей, детей, души чувствовать. Когда такое будет... А еще самое главное, надо, чтобы ребенок не чувствовал, что кого-то ты больше, а кого-то меньше. Чтобы они чувствовали, что они равны. Ныр дӕсгай азты ӕнтыстджын куысты фӕстӕ Заира Ильяйы чызг йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ нӕ фӕсмон кӕны, кӕддӕр ахуыргӕнӕджы професси кӕй равзӕрста, ууыл. Йӕ куысты рӕстӕджы райста аргъ кӕмӕн нӕй, ахӕм фӕлтӕрддзинад ӕмӕ ныр рӕдауӕй амоны скъола-интернат ӕвзонг ахуыргӕнджытӕн. Ӕмӕ кӕд рӕхджы уымӕн пенси ацӕуыны афон ӕрхӕццӕ кӕны, уӕддӕр фӕлтӕрд ӕмӕ аудӕг ахуыргӕнӕгӕн нырма раджы у йӕ уарзон хъомылгӕнинӕгтӕн хӕрзбон зӕгъын. Плиты Яна, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.